Maya pharo, hambai yapharo jotto chini adong tei adongjwkrokno. Kukubuino chini prakton montri je kok saka, a kok ekdom kaisa phano nangya kok kwrwi hai. উনি আমাকে দেখেছেন, 2003 সালে আমি এমএলএ ছিলাম, উনি মন্ত্রী ছিলেন। উনাদের বিরুদ্ধে বিধানসভায় তখনও বলতাম, বামফ্রন্ট করে লাভ নেই, swngmano hai se. Ata Monindra Reangno swngdi norok, মাত্র 32 বছর বয়সো মুখ্যমন্ত্রী Manik Sarkarno yasi suri aphuru bo sao, Tiprasarno dongso khainai nwng Manik Sarkar hai. Chwng kiri aphuru bo. Kintu tini ang hai Animesh Debbarma 20 বছর পরে je montri rokno yasi suri kok samani, tini a montri rok Tipra Mothao phaiwi dophani kok sama khna belai tongthok bai. Omo chini success. Ano onek borok kheno tamo khlaisinai norok ancholik dol khaiwi, ছোট দলে ছোট power, buphuru power phainai, buphuru gari kanai, buphuru dophan bagwi samung tangnai. Ang saka gari kanan borok kok ya. Indian Oil ni manager ni chakri no yakar kha ang. Ang tei gari kaya phano ani khislang hao berawi nang dophan kok sanai. Abo sani swmai hai. Tini chwng nugo. Bwswk khwnatok kok. Ros gwnang montri khe Manik Sarkar thani tong. Ang le aphuru bo nugo hai se. Duniyani joto montri doptor kaham Manik Sarkar thani ya, phatar sarokni thani. আমরা কি বাঙালিদের শত্রু ছিলাম? আমি প্রশ্ন করছি, তিপ্রাসারা কি কখনো বাঙালিদের শত্রু ছিল? কখনোই না। নোয়াখালীও জাতি দাঙ্গা wngkha, কে জায়গা দিয়েছে? আমরা দিয়েছি। পূর্ব পাকিস্তান থেকে Pakistan bai India juddho nanglai Bangladesh gothon khainani লক্ষ লক্ষ হিন্দু বাঙালি ত্রিপুরা রাজ্য hapkha, কে জায়গা করে দিয়েছে? আমরা দিয়েছি। Tamo ba wansa bai chini tam sotru? Kintu Manik Sarkar, Sukumoy Sengupta, tini Manik Saha, Biplab Deb, kuno wansa mukhyamantri no Tiprasani dorot chwng nukya. Bini bagwi se Greater Tipraland achai ble. আমরা কি কাজে অকাজে Greater Tipraland দাবি করতাছি? না। Chwng nangwi no chwng dabi khaio. Chini hao chwng bwsai kok sai mali hai. Chini bwrwi rape khaijago, tini bichar kwrwi. Chini borok bwtharjago, bichar kwrwi. Fireman Biswajit Debbarma duty paiwi bike chalogwi phaitani se kasuwi norok video footage nukna. পৃথিবীর ইতিহাসও এমন নৃশংসভাবে হত্যা দুনিয়াতে কোথাও হয় নাই। Kintu oroni phatar sarok phunukha, chwng Tiprasarokno hamjakya. Ang khe nwng tam bagwi ma hamjaknai? Nwng 70 bochoro nono ang hamjakya, ani jaga yakarkha, ani kok yakarkha, ani chamung yakarkha, ani rajnoitik odhikar yakar rwkha. Tarpore bo nwng ano lama twi bike chaloknani odhikar porjonto riliya, aro bo nwng ano kasui bwtharo hai se. Ang bono ma hamjaknai? আমি প্রশ্ন করছি। এখনো তো আমরা বলছি, এখনো তো বলছি, বাঙালিরা যেখানে আছে সেই জায়গা আমাদের দরকার নেই। আমাদের পাহাড়, আমাদের autonomous district council, যেখানে পানীয় জলের কোনো ব্যবস্থা নেই, যেখানে রাস্তার কোনো ব্যবস্থা নেই, সেই জায়গাটাই আমাদের দরকার। এইটাকে নিয়ে আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড করব। Tarpore bo onek wanjwi rok tam sa, ছোট্ট ত্রিপুরা রাজ্য, abono bahai khe bak khainai, tang mai wngnai? Goa hai রাজ্য, Goa ni ayoton bwswk ba matro 3500 borgo kilometer. ADC ni bortoman je size, 7500 borgo kilometer wngo, tangwi chwng manya wngnai? Ar Mahabharoto juddho nanglaimani, pasta gram bagwi ridi hinwi juddho rwlaimani itihas tongo. Hindu dhormo jara khainairok Mahabharatni kokno muitu khlainai de. Ar ADC ba takbo birat kotor kalajari saka tei chwng jokhon helicopter kai thangkha nukha, borok se tongnai kwrwi kho, Longtoraio borok se tongnai kwrwi kho, a hano rwino chwngno Greater Tipraland rwdi. Chwng abo se dabi khlai ble. Tini chini sikhito borok rok tabukbo jara proshno khai tongnai, Greater Tipraland mannai de, sable twi ri phainai ba? Sabo contract narwgwi tongkha ba? Nwng ekjon sikhito borok, nwng khe siya de? Thangnai 4.5 bochoro BJP ni sorkar tam khlaikha? Hapaiya Riyang para tini no ang puila ha kaphaio hai te. Omo je sorok rok, mo sorok obostha 100 bochor kwcham sorok hai wng thangkha tabuk. BJP sorkar ni mokol kwrwi de? Manik Saha Biplab Deb ni mokol kwrwi de? Kintu thangwi nai di, buini hao hwnkhe phatarsarok tongma jaga hwnkhe Agartala nogo nogo thangnani bagwi cemented road ni cement bai it bai khlai sorok swnamjak. Ar ani soto soto hajar borok Hapaiya Riyang para phainani bagwi hwnkhe o lamao thangnani moto kuno obostha kwrwikha. Scorpio gari, aramdayok gari ni bisingo Scorpio gari bo kaisa kaham. Bini bagwino sorkar ni montri rok bagwi paijago. O gari o kasawi se chwng kaham khe phai manya. Magic gari o kai thangnai rokni tamo magic wngkhna nok wansugwi nai dai de. Omo de, omon bagwi de chwng BJP ni somorthon ma khainai. Abaino chini Ata Monindron ba agi Manik Sarkar duita doptor rwkha ble, ang muitu tongo, kaisa khe jail. Monindro babu, apni jail toiri korun, Tiprasarno chobna nangnai. Uni jail montri chilen, amra proshno kortam. Khorok bwswk borok jail o tong, Tiprasa bwswk tong, wansa bwswk tong. Jail chaklailiya chin borok rok jail o klaimani. Ugroponthi no mai chari bo jail o klaio. Ugroponthi no suti rima bo jail o klaio. Ugroponthi nok gana twi him thangma bo jail o klaio. Manik Sarkar hajare bijare jail o chopkha, jail no swnamnani bagwi montri rwkha, nin borok no haite. Ki obostha? Fire service doptor kaisa rwkha bono, agun ni bo, agun ni bo. Bo borokni haswk khe haswk khamwi thangkha, haswk khe agun ni bai te parbuni. Thangna mano lama se kwrwi. Ei babe singho no khe jabra rwkha, punno hwnkhe mangso rwui berai toni khai. Chini tam nangma ba, chini nangmani lama nangmani, lekha pora nangmani, rojgar nangmani, tini bo to chin rojgar ni kok sajakya. Tini oro Omorpur ni chini warriors rok, brothers, norok kok tlangwi thare norok kok ma pirnai. Tripura sorkar koyek din age STGT porikha nahar khai. ST rokni graduate teacher niyok ni bagwi borok porikha nahakha. Ebong a porikha o 110 jon ni upor chini borok qualified cherai rok porikha pass wngjak. Soto soto tini post khali tongo. A khali post no tamungwi omo tini recruit khaijak ya hin swngna thangmani Montri Ratan Lal Nath chini cherai rokni buma khangpa se nailiya phung hai se. নমস্কার স্যার, মতো নমস্কার লাগতো না। কি সে তোমরা যাও, দেখা যাইব পরে। Nini bini thamchi, Ratan babun thamchi ami bhaloi jani. Wansa rokni manthai joto chakri naharwi paikha. Ekmatro manthai tongkhu chini Tipra rokni. Ata Monindra a kokno saka thachingo. Chini manthai takbo tongkhu. Chini a manthaino borok riya. Takhukrok bini bagwi chwng ma sao. Chini hao chini sason khlainani bagwi chwng choba ma khlainai. Tini dike dike thangwi tamo nai. Borok tam sa chwngno. Chini para nwngjaknai twi kwrwi, tukujaknai twi kwrwi, kheto awaro twi kwrwi. Mo tei kuno sorkar nukliya. Chini baithangni sorkar Greater Tipraland chwng tubui mankhe se ekmatro omo sombhob wngnai. Chwng ADC ni obostha norok sio. Tini 28 din cholio, Tribal Welfare Doptoro shunyo budget, ek taka budget kwrwi. Yango rajyoni montri, Upojati Kalyan Montri, Tiprasa Hamkrai Montri, Rampodo Jamatia sawi pakogo, ang ADC ni bupha, ani bisingtwi se Tiprasa rok hamari mannai, nini mokol kana de, nwng nukya de? Tiprasa rok tini sak ham naijaknani bagwi rang manya wng tongma nwng Rampodo Jamatia nukya de? Rampodo Jamatia ni thani 5 mas ni montri ri rijakmani a gari bai bini a khomota se torjagwi thango. Bini bagwi amtwi borok rokno chwng munushu hinya, chwng munushu hwnnai 15 bochorni montri chajak borok party yakarwi Tipra Motha phaiwi Greater Tipraland chwng tini tubuna nangkha. A kok sanai Monindra Reang hai borok se chwng salute ma khlainai. Takhukrok, twi sara a banche maya. Public sara bo political leader rok banche. Chwng public rok se thansa ma wngnai. Chwng sabono vote rwnai, chwng se ma sisa rwnai. Chwng sak sak ma sisanai. Chini borok rok ma sisa rwnai. Chwng jodi Tiprasa thansa tongkhai, mo nangmani kok. Tiprasa jodi thansa tongkhai, taklaini Bidhan Sabha nirbachono BJP, Congress, CPM chwng kebono nangya. Chwng somikha khlai rwkha, chwng ekano 35 ta seat dokhol khai mano. Tipra Motha ekan sorkar gothon khai mano. Kintu chwngno tamni sa koi theke paibo? Tripurate tin bager ek bag na tribal. Kebo gogoni khaba borok. Kalajari paharo thangwi kotojon borok gonona khaijakha? 18 Mura Longtoro kotojon borokno gonona khaikha? Ang Animesh Debbarma ni doubt tongo, Tripura rajyo ki adu chin borok songkha 13-14 lokho? আমার মনে হয় ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের সংখ্যা 18 থেকে 20 লাখ tongnai hai se, takbo chin borok goni jagya kho hai se. Omoni bagwi thinango jodi sorkar paikhai, ekta para, ekta nok bad riyawi chwng protyek borok jonogonona ma khlainai, omo se chini prothom samung nai. Are, o data ba borong rible, Omorpuro computer o data borong swnambo, Khuwaio borong swnambo, Dolaio borong swnambo, chini borok khorok bwswk tong aro. Chwng census department ni bisingtwi chini yaphao naharwi chwng puila borok se ma goninai. Chini khe borok bangya de ba? Chini bo borok bangkha, chini khe basa banglang liya hai se. Borok mangsa kuplung khai phunuksu. Adom sumari chwng ma khlainai, borok ma goninai, chini asol borok bwswk bangkha. Tini o Birganj Bidhan Sabha kendroni chini warriors rokno ang sanai takhukrok. Birganj emon ekta jaiga, Tiprasa, Muslim, Hindustani এবং বিক্ষুব্ধ বিজেপি, আমরা যদি এক হয়ে লড়াই করতে পারি, বিজেপির অপশাসন থেকে আমরা মুক্ত হতে পারি। আমাকে কেউ বলেছে যে, "স্যার, এখানে কিছু লোক আছেন যারা ককবরক বুঝতে পারেন না, বাংলায় বলবেন।" বাংলায় তো বলি, ককবরকেও তো অনেক বাংলা। এখন আমরা যে ককবরক বলি, এটা পরিষ্কার ককবরক না, এখানেও বাংলা আছে। হ্যাঁ, আপনাদের বলছি, বিজেপি যেভাবে শাসন করেছে, কি দিয়েছে মানুষকে? Tam rwkha ba? যারা আমাদের প্রশ্ন করেন, বিজেপি করে, অনিমেষ দেববর্মা, তুমি কি জানো বিজেপি আবার ক্ষমতায় আসবে? কি করে বিজেপি ক্ষমতায় আসবে? আমাদের প্রাক্তন মন্ত্রী ঠিকই বলেছেন, গুন্ডা রাজ choli tongo tini. যারা বিজেপি করেন, তারা রেপ করলেও তাদের কোনো শাস্তি নেই। যারা বিজেপি করেন, তাদের বিরুদ্ধে কোনোদিন পুলিশের কেস তারা নেয় না। Tangwi wng tongba? BJP bike bahini rwui borokno sikrio tangwi BJP ni thani borok twrwk twrwk kwrwi kha. মানুষ এখন প্রশ্ন করতে শিখেছে। Borok tak proshno khai, koi gore gore rojgar, mobile phone rwna kok takbo rwliya, kichu khlai maliya BJP hai se. O BJP Agami Bidhan Sabha kendro o wansa bwlwngo bo borok vote maya, wansarok bisingo kebo Congress, kebo CPM, kebo BJP, khondo bikhondo wngwi thangnai. Birgonjo jodi chini Tipra rok, Muslim rok, bikhubdo BJP rok, oikoboddo bhabe chwng jodi vote rwkhai, chwng Birgonj constituency o Tipra Motha jitinai. Omo hai khlaiwi, omo hai khlai 20 ta to chwng jitinai. 20 tani phataro bo tini Panisagar, Mohanpur, Kalyanpur, ahai khlai kwbangma Bidhan Sabha kendro tongo, jekhane Tiprasa rok 25 theke 35% Tiprasa tongo, abo general othoba SC seat swnamwi tonijakha. Aro bo jodi chwng oikoboddo bhabe tongkhai, a seat rokno dokhol khaimani bisingtwi 35 ta seat nunnotomo twiwi Tipra Motha Bubagrani netritwe ekta sorkar gothon khainani chance tongo. Ebong a sorkar jokhon gothon wngkha dengkhai, chwng parliament to sai mannai, tokhon Manik Sarkar thakbe na, tokhon Manik Saha thakbe na, tokhon Biplab Babu thakbe na, tokhon thakbe Maharaj Pradyut Bikram Manikya. Bini leadership o বাঙালিদেরও যদি ক্ষতি না হয়, তিপ্রাসাদের জন্য বিশেষভাবে ADC এলাকাতে Tiprasa elakano twiwi chwng Greater Tipraland gothon khainai, a resolution chwng pass khai mannai. Norok ang tei kaisa kok sao, tini Tipra Motha kwrak wng rwgwng rwgwng phaimani bagwi BJP chwngno kirijago hai. Norok khna khna Narendra Modi 28 tarikho Tripura rajyo phaina tongmani, kintu Narendra Modi khobor naharwi naikha, Tiprasa wansa mili bwswk phaino, Astaboli moidan de pungno pungri maya, karon ki? Chwng Tipra Motha 5 tarik November o chwng oro Astabolo mass gathering khainani kok khwnai BJP kirijagwi saka, Tipra Mothar age judi BJP mass gathering khaikai Astabol moidan ada phano chwng supung manglak. Bini bagwi chwngno kiriwi BJP ghosona khaikha, আমরা 7 তারিখ নভেম্বর আমরা নরেন্দ্র মোদীজিকে আনবো। Abo bo borok chwng jokhon 12 tarikh o hini ghosona khaijakwa, aboni pore khe tak khwnakha tamo, Tipra Mothano kiriman bagwi taka 17 tarikh o se Narendra Modi phaijina pung. Bharatborshoni Pradhanmantri se yongla bahardi baharni date change ma khai wngkhai BJP no chwng kirinan kokya, Tipra Mothan se BJP kirijago haite. Bini bagwi Manik Saha, Doctor Manik Saha no tini ang challenge janogwi sao. Manik Babu, পৃথিবীর সবচেয়ে বৃহত্তম দল বিজেপি যদি হয়ে থাকে, সবচেয়ে চিকন party Tipra Motha bai rilainam bagwi High Court ni order maniwi November ni first week o nwng village committee nirbachon khlai de, guhara hari rwnai chwng Tipra Motha. Khlai rakya, khlai rakya takhukrok. Bini bagwi village committee khlaiya phano chwng to bwkha sao, kintu Bidhan Sabha thangwi guhara harinai Tipra Motha thani BJP party. Aboni bagwi joto tiyar tongbaidi. Masaya manwng yangnai lorai chwngno oro sao thachingo satung kutungo boktita da rimano. Hor bai, twi bai, satung bai khlaino songram wngo. Nok bisingo bihik bai kisip sipjagwi andolon wngya hai se. Andolon, ang sao jara andolon khaiyarok bihik bai nogo kisip sipjagwi tongde. Dophan bagwi jodi andolon khaina hwnkhe nok huk yakarwi satung watwino chwng andolon ma khainai. Bo se warrior hai se. Ar chini warrior rok kebo chongkhai. Aswkno seat de mano gari o ang michil thangnai, khichlango lathi di kabu dai se nwng hai warrior nangya. Thingkloi ma thangnai hai se. Nangkhai gari o bosoi bai dwkhwi niwi cycle phano ri Agartala michil ma thangnai hai se. Gari kulok liya hwnkhe. Bo se warrior. Onek borok tongo. Gari manliya, seat manliya, thanglaiya, michilo thangya, nogo kiphilwi thango. Agami 12 tarik November o chini je jono somabesh wngnai takhuk tei bukhuk song, kebu karjakya khlai nogo khoroksa khlaiwi Chwng nongkhorwi emon moha jonosomabesh ma khainai. Astabolo jokhon Greater Tipraland ni chiriknai, Modi ni khunju Delhi o achugwi bo khwnana nangnai se. Ahai khlai chwng jodi demand khlai khe chini Greater Tipraland riyai bancheya. আমরা তো জানি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড সম্পর্কে আলোচনা করার জন্য কেন্দ্রীয় সরকার ইতিমধ্যেই সিদ্ধান্ত নিয়েছেন, এটা আমাদের খবর। Motha yakarwi, jotono CPM BJP khailai tongkha, Reboti song uklogo thanglai tongkha. Tini Greater Tipraland no twiwi alochona khaina bagwi kendriyo sorkar uansuk lakhamung. Ekmatro Bubagra Pradyut Manikyani chairmanship bai Tipra Motha songchawi chwng Greater Tipraland dabi tisawino tini Narendra Modi hai borok ma uansukha Tiprasarok bagwi Greater Tipraland nangwi tongkha. Ebong chini biswas agami December o thangwi chwng jokhon Jontor Montor tei India Gate o thangwi dhorna rwnai Greater Tipraland ni imang abo mukthang nai takhukrok. Bini bagwi joto warriors rok tiyar tongwi dagejakmani samung chwng tabukbo jara Tipra Mothani Greater Tipraland somporke bujiyakho, borokno kaham khe bujoknani bagwi warriors rok nogo nogo ma thangnai hai se. Chini tabukbo kwbangma takhuk tei bukhuk song bul bujiwi sorkarni facilities chanani bagwi, nok mannani bagwi chwng sorkarni uklok uklok khaprumlai tongo. Kintu mo sorkar chwngno nok bo riglak, lama bo riglak, mungsa riglak. A sorkar agami 3 mas pore Tipra Motha se sorkar wngnai. Aphuru tini wak masa rwma hai wak masa ya hai se. Aphuru khe gore gore habwi swngmano chwng. Bwswk sabo chaiman abo se sajidi hai se. Yago khomota tongkha ba, rang tongkha ba, norok o Andhra Pradesh o khoroksa MLA nukkhna bwle. Kali puja phuru tok masa chuwak botol kaisa ri rohor hai se MLA. Enjoy khai di hinwi hai se. Bongni ha abo chwngbo oro botol se riyang brandy tei nini broiler tok masa masa ri saima kobo thangdi hojagiri mwsama nai sidi enjoy khai di. Oboni bagwi power nango. Nini sorok tubuna power nango. Riyang nong bagwi 5000 nok phaimani 150 nok yapharwi baki 4500, 475 nok jotono thwgwi bakjago. Omo mwthakna hwnkhe buini sorkar ya Tipra Mothani sak baithangni sorkar se ma tubunai. Moni bagwi se chwng ma chaitoknai. Kwbang kok ang bo saliya. Kok sada sada oron gum klai thangkha, "O Animesh Debbarma পাগল হয়ে গেছে, বক্তৃতা দিতে দিতে মঞ্চে পড়ে গেছে।" Abo wngnai. Kok kwrwi belai tongthokha tini oro ma phaiman bagwi. Kintu omo tinini panda kormi sobai ang sio hai se. Kormi sobano kuno dino satungo motike phrandi kormi soba wngya hai se. Oro nischoi lenggradi lengmani pore thangwi kaisa nogo thang chaidi himani panda no wngkha na omo hai. Aro ang bo thangnan muchungkha. Tei kwbang kok sayai joto takhuk tei bukhuk songno oroni chini borom gwnangjwk EM bo sao, mai khopsa joton chai thangnani wngthung hinwi sama khwnao bono hai se. Khopsa baile mai ok pungya hai se. Je 12-14 khop je chai mama cha de hai se. Chaya koi joton nogo thangbai de, tobe muitu narak de. Thinangno chwng kirinan kokya, sorkar bo Tipra Mothani nwngnai, Greater Tipraland bo phai sokphainai, chwng thansa se ma tongnai. Belai belai jotono hambai, mwswk kok saino ang ani kok mwthak sinai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.